Le faon et l'ombre de la forêt. Dans une clairière baignée de lumière, un jeune faon nommé Léo bondissait joyeusement autour de sa maman, Douce Brise. Sa robe tachetée se fondait avec les reflets dorés du sous-bois, tandis que le vent léger portait les parfums de l'été. « Reste près de moi, Léo », chuchota sa mère. « La forêt est belle, mais elle cache parfois des ombres dangereuses. » Le faon hocha la tête, mais sa curiosité l'emporta. Il s'éloigna à petits pas, flairant l'air frais, émerveillé par un papillon bleu qui virevoltait devant lui. Fasciné, il le suivit sans prêter attention au sol sous ses sabots. Soudain, un craquement sinistre résonna. Le sol s'effondra sous son poids, et Léo se retrouva piégé au fond d'un trou creusé par des chasseurs. « Maman !» appela-t-il d'une voix tremblante. Douce Brise accourut, son cœur battant à tout rompre. Elle vit son petit pris au piège et tourna la tête, cherchant une solution. Mais un bruit de pas lourds la fit frissonner. Des hommes approchaient. Elle savait qu'elle devait agir vite. Rassemblant tout son courage, elle poussa un cri d'alerte, un appel que la forêt tout entière comprit. Aussitôt, des battements d'ailes se firent entendre. Un groupe de corbeaux s'éleva dans le ciel, tournoyant au-dessus des chasseurs. Des renards et des blaireaux surgirent des fourrés, courant en tous sens pour semer la confusion. Profitant de l'agitation, Douce Brise bondit sur un tronc tombé près du piège et tendit le cou vers Léo. « Saute, mon petit, fais-moi confiance. » Léo prit une grande inspiration, plia ses fines pattes et bondit de toutes ses forces. Sa mère l'attrapa du bout du museau et, dans un dernier élan, le tira hors du trou. Les chasseurs, déroutés par l'attaque des animaux, reculèrent. Douce Brise et Léo s'élancèrent entre les arbres, leur cœur battant à l'unisson. Quand ils furent enfin en sécurité, Léo frotta sa tête contre celle de sa maman. « Je resterai toujours près de toi », promit-il. Douce Brise lui lécha tendrement le front. « Et la forêt veillera toujours sur nous », répondit-elle avec un sourire. Dans le silence retrouvé, la nature reprit son souffle, et la clairière se referma doucement sur ce secret partagé entre les arbres et leurs habitants. Si tu aimes notre chaîne, abonne-toi dès maintenant et n'oublie pas de liker la vidéo.